Vena chuan guitar lesson thar kan zir lenga vena kan zir tur chu Cindy lel than puin ka chol tong ti sakha perna kan en don ni ama sabera chuan a first verse ka sama sanga chuan kan sai chun zom zel don ni lei shin dun he ka don vel trina ngai buai na ten ni tin khan sa himna reng hi o kapu ve silva kanun na dia lalpa ngai ni o churawanga thanei kavat e chuan ka thonga lei she om tu piang chuni bim le lom takin van sanga khian thokin khamua ngin ka chol to ang khamua ngin ka chol to ang G ki in kan la do na chuan an hiam a chuan D asanga C chuan in 7 chord hi pahnih kan hmanga D7 hi me dan chu first fret second string in metangan ko jung chalin in ko jung la in second fret third string a in ko jung u in second fret first string a kha fourth string a changin kan strum thanga kha D7 ani ang chuan G7 kan hmang bokanga G7 me dan tur chu 6 string third fret a in ko jung u in metanga in ko jung la in second fret fifth string a in ko jung te in first fret first string a kha chung bar chang kan strum thla kha G7 ani ang chuan minor hi pathum kan hmanga e pali ni chu kan hman tur masabera chuan E minor adota A minor adota B minor C minor avarsian in chord progression pali na nga masabera chuan G D7 C G second progression a chuan A minor D G D third progression a chuan G B minor C G fourth progression a chuan A minor D G G7 ti kan strum don ni strum dan tur chu down up down up down up down ti kan strum ang down up down up down up down ti kan down up down up down up down ti kan a first progression a changa fourth progression thleng hian khami strumming pattern kha chord pakhata cheu kan tiang vai khat cheu khami kha ka strum don ni down up down up down up down kha chord pakhat cheu kan tiang kan sa chinang o ti chuan in sha thiamang lei shin hi up down ka do up down hey boy na tin ni tin khan zar up down chuan dia kan lut lenga down up down zia lim na reng hi o ka mu ve silva A minor na hi down up down D up down G up down so a G7 a chorus an ludon G a G7 a kan ludon ni chu tapo khan down up down so na chorus a kan lutanga a chorus hian chord progression pali thau nei lenga ama sabera chuan C minor adowa G D second progression a chuan E minor B minor C D third a G B C G fourth a C D G Dia kan strum le don ni
angai thau kan strum lenga down up down up down up down tho kan mang leng chuan a chorus a first progression a hianin danglam na lai daw ma chu chu ka soi chinanga tlai hi danglam don ni o churawanga chuan ji kan lu che khan danglam dawang tlemin ji a khan down up down up down up down kan ti zuwa khan down up kan ti liang down up down up down up down down up down up ti khan o churawanga khanei ka va du em pai thang ka ai nang ta tro chuna do down up kan ti ta chuan dia kan lu tanga dia po down up tho kan ti liang down up ti khan ung changin no o churawanga khanei ka va du em ti khan chuanin a second third fourth progression hi chu ma kan strum ang thau kan strum chuak le kan voi khat chep ti hian second a ti chuan ka tho ka nga lei shi om tiang chuin parda lim le lom taki van sang hian thoki forta chatua nin ka chol to ang chuan outro ang rengin siam ve du chuan si a khan strum thlanga chatua nin dia in ka chol d7 a to ji ang ti khan in ti thein tu ha ka chu ole khati jong kha tun chuma guitar lesson kan zir thei chu ni sela he video chai ti a lok pui nei lo nei ve ni chuan khongai takin ka video te hi min lo share in min lo like in min lo subscribe sak ve don nia lesson in request te po kharon ti chuazel ka tumanga do thei takin min lo nga ka nga kan ti chuak zel don nia guitar lesson le pe ka kan in hula cheu don nia